Nyob zoo na, hmo no kuv yuav rov los teb rau Hlob Lib Nyug nws cov lus uas nws tau hais rau xib hwb Txawj Teev na, xib hwb Txawj Teev Vaj na. Yawg, ua neej nyob nyias muaj nyias, neej muaj neej kev, dab muaj dab kab. Ua li cas es koj nyob koj dab sab es koj tsis nyob koj twj, koj yuav tuaj muab uas neej txoj kev los rhuav tus dab tsi na yawg? Ub, hmo no yog zoo hmo kawg nkaus kuv tau mus tshawb pom koj tshooj YouTube mas koj hais lus zoo kawg nkaus na yawg na, yawg Lib Nyug na. Koj mas nyob tsis qub tsis qaug li ces koj xav xav los cem luag tej xwb. Xib fwb Txawj Teev Yaj lawv ces lawv yog ib tug ntseeg, lawv yog ib tug xib fwb, lawv coj ncaj ncees, lawv tsis coj thooj koj tus nyuag kom dab kab na, hais no rau koj na. Dab muaj dab kab, neej muaj neej kev. Peb poj koob yawm txwv thaum ub yeej tsis muaj txoj kev dab qhuas ntawd los tiag, tiam sis lawv ua ua dab ces lawv tua qaib tua nyuj tua npua mus paij paij ces tsis muaj ib niag thooj yuav los noj lossis ib niag tus yuav los haus na, yawg na, hais li no rau koj na. Sawv tsis taus hov twg li los noj na yawg na. Tiam sis peb poj koob yawm txwv tso kiag tus dab ntawd tseg los ntseeg tus Tswv. Ntseeg tus Tswv los kuj tsis yuav muaj ib tug uas yuav los noj los haus los thov los haus tiag, tiam sis tau txoj kev zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, kab mob kev nkeeg los tsuas yog khaub mob khaub thuas xwb. Nws tsis thooj koj tsa yuav dai qeej raim rhuav rau ntawm koj nraub qaum, koj niaj hnub niaj hmo ris koj tus qeej no coj mus tshuab vwm loj vwm leg tom tej caj roob na yawg na, hais li no rau koj paub na. Yog koj hnov kuv cov lus no lawm ces koj yeej teb tuaj rau kuv na, yawg Lib Nyug na. Hmo no kuv liab qab plooj li no los hais rau koj paub na. Koj hnov lawm los? Yog koj hnov no ces koj yeej teb tuaj kuv na. Ub, tus niag neeg nyob tsis tub tsis qaug li koj ces niaj hnub niaj hmo los muab luag tej cem ces tsis tau li lauj yawg lauj. Koj ces koj tias koj nyiam muab chaw lam los laum xib fwb Txawj Teev lub qhov ntsej kom hnov no. Koj tsis rho koj niag qau los tho koj lub qhov ntsej seb. Ub, nyob tsis txawj nyob es nyiam yuav mus muab luag tej cem. Koj xav tias koj cem li koj zoo no los? Yog tias koj tseem nyob koj dab sab no ces koj yeej meem mus ua koj. Yog tias peb cov uas los ntseeg tus Tswv no ces peb yeej meem ua peb. Tsis tas koj yuav los thuam peb li koj na, yawg Hlob Lib Nyug na. Koj tus Hlob Lib Nyug ntawm koj es ua li cas koj nyob es tsis txawj nyob es koj nyiam tsav mus xav muab luag tej nthe, xav muab luag tej thuam ua luaj li koj? Koj tsis yog Hmoob los? Koj yog Mab yog Suav los yog ua cas? Koj yog noob xeem dab tsi? Koj sim qhia koj tuaj rau kuv seb. Kuv na, kuv yog noob xeem Xyooj na. Noob xeem Xyooj na, kuv hais li no rau koj na. Thaum ub kuv pog koob yawm koob kuj ua ua dab ces ib hnub ob hnub ces nyiam tua nyuj tua qaib nruj nrawv xwb. Hnov kiag txoj kev ntseeg tshwm sim tuaj lawm ces kuv pog koob yawm koob muab kiag tus dab ntawd ntiab kiag laig kiag pov tseg, laig kiag phij li dua nram qab nkuav na, Hlob Lib Nyug na. Ces peb txawm los ntseeg tus Tswv ntawd peb tau zoo zuj zus, tam sim no los tau 2020 nim no ces kev ntseeg loj hlob zuj zus, vam meej zuj zus tuaj. Nws tsis thooj li koj tsa, koj tseem nyob koj dab kab es koj niaj hnub mus taug dab txoj kab es koj niaj mus taug taug vwm loj vwm leg rau tom tej caj roob los vwm loj vwm leg rov los ua tsev los muab luag tej cem, muab luag tej hais. Xib fwb Txawj Teev los yog ib tug xib fwb coj zoo coj ncaj coj ncees, luag tsis xav nrog koj tawm tsam na. Tiam sis lawv tsis tawm tsam koj los hnub no, hmo no yog zoo hmo, kuv daws tsho liab qab ploog nrog koj sib tw na. Los ne los los los, los ne los zaum zoo mloog na, los zaum zoo mloog na, Hlob Lib Nyug na. Koj 9 hlis kuv 9 hlis thiab xwb. Tiam sis hais no rau koj, nyob tsis txawj nyob es nyiam mus muab luag tej nthe, muab luag tej tsawm, muab luag tej thuam. Koj cem leej twg koj cem koj. Tiam sis xib fwb Txawj Teev los yog ib tug xib fwb coj Vajtswv txoj lus zoo, luag tsis xav nrog koj tawm tsam. Kuv ua me nyuam kuv mam los nrog koj tawm tsam, Hlob Lib Nyug. Koj tus neeg dab tsi es hwj txwv kom ngog plaub hau ntev loo cuag tis txiv taus dais. Ub, koj xav tias koj ua li koj yog no los? Koj tseg koj plaub hau ntev, koj tseg koj hwj txwv ntev, koj tej plaub hau los npog koj qhov muag, ces koj yog txiv dev na. Txiv dev tom hli tom dab na, hais li no rau koj na. Koj yug puas tsawg tus dev? Ib hmo koj hnov dev tom puas tsawg zaus? Dev tom ces yog tom koj cov dab los thuv koj xwb lauj. Koj tus ntsej muag dev lim hiam koj na. Nyob tsis pub nyob es nyiam tsav mus xav tawm tsam luag tej ua luaj. Koj xav tias koj hais li koj zoo no los? Hlob Li Nyug, yog hnov cov lus teb tuaj rau kuv na, Yij Meem teb tuaj na, teb tuaj seb koj yuav teb li cas tuaj rau kuv. Koj yuav cem yuav thuam kuv liab qab li cas los yeej zoo tag nrho du lug, kuv yeej cia siab tos ntsoov koj cov lus. Hnub twg kuv hnov koj cov lus lawm kuv mam teb rau tuaj rau koj, teb ib zag rov qab tuaj rau koj. Yog koj ua ib tug yawg laus, hwj txwv kom nkog plaub hau ntev loo, yog tias koj tso koj cov plaub nom xwb qwj na, koj tso los ho koj lub ntsej muag ces koj txiv dev na, hais tias rau koj na. Koj khav koj heev koj txawj koj ntse yog. Koj ntse ua cas koj hais tias koj yuav muab chaw lam laum xib hwb Txawj Teev ob lub qhov ntsej kom to taub kom thiaj hnov. Koj tsum muab koj rab qau los tsheb koj lub qhov ntsej kom tob thiab kom hnov kuv cov lus na. Hlob Li Nyug na, hais li no rau koj na. Koj puas paub tias koj hais koj cov lus ntawm koj yeej raug peb cov ntseeg ntawm no txhua leej txhua tus, tiam sis kuv ntseeg tsis zoo. Kuv tseem nyob ib nrab neej ib nrab dab li koj thiab, tiam sis kuv ces txiav txim siab zuj zus los lawm. Kuv tsis thooj koj tus nyuag ntsej muag ntawm koj tsam niaj hnub tshuab qeej vwm loj vwm leg rau tom teb caj roob. Niaj hnub los mus ua dev tom hli los mus ua dev vwm tom rau tus ub tus no. Koj los yog tus dev vwm na, hais tias rau koj na. Koj nyem koj yog Lib Nyug, Lib Nyug los nyob los muaj sij hawm muaj sij hawm quaj. Tsis thooj koj tsam koj yog tus ntsej muag dev uas niaj hnub niaj hmo los tom hli tom rau tus ub tus no. Koj ces yog tus dev uas hnov khaub nrov ces tom tod, hnov khaub nrov nrad tom nrad, hnov khaub nrov pem tom pem, hnov khaub nrov tid ces mus tom tid. Koj puas yog tus niag dev vwm mas? Koj mas yeej yog dev vwm tiag tiag lauj Lib Nyug. Koj tias koj yog hlob Lib Nyug, tus Lib Nyug mas nws yeej quaj muaj sij hawm na, muaj caij muaj nyoog quaj na, nws tsis thooj koj tus niag dev vwm ntawm koj tsam niaj hnub mus tom tej tag roob niaj hnub los mus zaum caw vos tom, noj ncauj txaus ces ho tom tus ub tus no, noj txaus ces tom tus pem. Ntsej muag dev laus lim hiam koj. Xib hwb Txawj Teev los nyob lawv niaj hnub tuaj dawj koj noj los cas, niaj hnub tuaj thov koj noj los? Yog tias kuv thawj thiab tau rov los ua koj tus me nyuam mas kuv muab koj ncaws tawm no, hlob Lib Nyug na, hais tias rau koj na. Koj khav tias koj muaj hwj chim loj koj sim ua koj cov hwj chim kuv saib seb. Yog tias kuv ua tau mas hais tseeb hais rau koj mas kuv yeej ua kiag rau koj pom na, tab sis kuv yeej ua tsis tau na, kuv tus neeg no kuv coj tsis ncaj thooj koj lub ncauj khav li koj na, Lib Nyug na. Koj nyem khav koj ua tau xob laim koj sim ua tuaj rau kuv ntsia sob. Kuv ua tau hab lauj. Kuv tus xob laim mas kuv ua tuaj mas hais koj tsev dhia tas tas lauj. Ntsej muag Lib Nyug lauj, koj paub. Koj mas yog tus dev vwm xwb na, tej zaum ntshe thaum koj nyob teb chaws qhov twg li los es koj lub tsev koj coj mus ua rau qhov twg li thiab koj niam koj txiv yug koj qhov chaw twg los sis koj khiav qhov twg los mus nyob rau koj tej chaw uas thaum ub lawv ua dab tauj dab qhev lawv los mus tuaj tus dev vwm faus rau chaw ntawd koj cia li los ua lub tsev txawb kiag rau ntawd tam sim no koj thiaj yog tus dev vwm ntawd thiab los ua cas? Tej zaum ntshai koj niam koj txiv yug ncaj rau koj hnub dev vwm es thiaj li ua kiag koj lub tsev txawb rau koj thaj chaw uas faus dev vwm ho zaum no koj thiaj li vwm lawm ua cas? Koj thiaj li muab tus ub tus no cem tus ub tus no tsawm. Hu, ntsej muag laus dev laus koj, nyob tsis txawj nyob. Koj tshooj YouTube mas koj hais tsis tau ib lo lus zoo li na, hais tias rau koj na. Koj tshooj YouTube ntawm koj mas koj ua mas yeej yog los mus ua cem luag tej xwb tsis yog ua los mus hais ib lo lus zoo na. Koj paub xib hwb Txawj Teev tias nws yog ib tug xib hwb koj yuav tsum ua zoo hais zoo los mus pab txhawb rau luag thiab pom, es koj muab luag cem muab luag thuam. Tau dawb nyob tau dawb, tau dawb tsis tuaj niaj hnub tuaj khawb koj noj, tau dawb los muaj luag kev ntseeg. Yog tias peb Hmoob, peb yuav mus ntseeg faiv twg los peb mus ntseeg peb, tsis tas koj thuam, koj kuj yog Hmoob thiab ne, koj tsis txhob ntseeg los puas, koj tsis txhob hais li koj ne. Peb ntseeg tus Tswv Yexus ntawd txhaum koj thiab los? Txhaum koj kev dab qhuas lawm cas? Yog peb ntseeg tus Tswv Yexus ntawd los yuam koj kev dab qhuas tas lawm, koj tsis los, koj los mus nqua hu tsis los cov Hmoob los mus ua dab rau koj, koj thiaj li los mus hais li ntawd puas yog? Koj tus dev liam txwv ntawm koj, liam txwv tiag tiag. Hnub twg kuv tseg kuv los kuv cov plaub ntev ib yam li koj cov kuv mam li nrog koj sib tw. Tam sim no kuv twv koj zuj zus mus, kuv cuab rau koj zuj zus mus. Thaum twg kuv cov plaub hau ntev ib yam li koj cov, hwj txwv hlwg tau ib yam li koj cov, kuv mam nrog koj hais lus. Tam sim no kuv yeej hais zuj zus zuj zus mus na, kuv tsis tau nrog koj sib tawm tsam na, kuv nrog hais zuj zus zuj zus zuj zus mus. Thaum twg koj pib tau lub cuab hauv paus zuj zus tuaj mus lawm, kuv mam li pib lawv koj qab zuj zus thiab. Lawv cov uas ua Vajtswv tes hauj lwm lawv tsis nrog koj pib los kuv mam nrog koj pib, pib mus txog kawg. Hnub twg ntuj nrov teb puas av qeeg, wb tuag wb mam tuaj mus sib ntsib ua ke, wb mam sib noog rau tom koj uas koj chaw ntxwg nyoog saib, saib ntxwg nyoog yuav txiav txim rau koj thiab kuv wb zoo li cas na. Hlo li nyug na, koj laus lawm, kuv tseem hluas, kuv muaj 32 xyoo. Koj laus lawm, tej zaum koj kuj muaj txog 50 lossis 60 tej thiab na, tiam sis tsis tau paub koj xyov puas muaj pes tsawg caum xyoo lawm. Kuv qhia meej meej rau koj tias kuv muaj 32 xyoo, tab sis kuv qhia meej meej rau koj, koj muaj hwj chim loj npaum li cas, koj yeej meem ua tuaj voob rau kuv, ua rau kuv kom kuv ua vwm li koj los kuj tau. Tiam sis kuv hais rau koj na, koj nyob koj ib rooj ntuj, kuv nyob kuv ib rooj teb, koj muaj koj ib rab txuj, kuv muaj kuv ib rab txi. Hais no rau koj, yog tias koj ua tau tuaj tiag tiag no ces kuv yeej zoo siab hlo tuag nrog koj. Hnub twg koj tuag kuv tuag nrog koj. Tus kuv hais rau koj na, Li Nyug na, txij rau yav no mus, ua rau ib tug neeg hloov siab zuj zus mus na, tsis yog tias yuav niaj hnub niaj hmo los mus noj ncauj los mus txom ncauj, kev txom ncauj kev hais lus niag ruam quav ncuav li koj, Li Nyug. Hais no rau koj na, yog koj hnov teb tuaj rau kuv, kuv cia siab ntsoov tos koj ib no xwb, tsis muaj dab tsi hais ntau lawm, ntsib koj li no xwb na, ntsej muag laus na. Yog tias kuv hais koj mob mob siab no ces yeej meem hais tuaj, kuv tos koj tos ntsoov ib no, yeej meem tuaj na, tuaj kom tau na, yog tuaj tsis tau tsis yog txiv neej yawg na. Kuv hais lus txiv neej yawg tso zis rau rau hais lus tom hnyav nkawd, koj kuj yog txiv neej yawg ib yam li kuv, yeej meem hais tuaj. Zaum zoo zoo los mloog, rho koj rab qau los mus lig koj lub qhov ntsej ntawm no kom zoo zoo los mloog na, kom tob tob los mloog thiaj hnov tob na. Hais li no rau koj na, sib ntsib dua na.